Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fahri Setiadi dengan NIM 2284240007. Dalam video yang singkat ini, saya akan mengerjakan tugas CAD, yaitu membuat model 2 dimensi. Yang mungkin langsung aja tanpa berlama-lama ya. Step pertama yaitu kita itu pakai circle yang ukurannya 15,7. Nah, 15,7 di top biar gede. Nah, habis itu pakai circle yang kedua ya, sesuai gambar, yaitu ada dengan ukuran diameter 58. Langsung di enter aja. Nah, udah ada. Dilanjut ya sama circle ketiga, yaitu dengan ukuran 18. Sini 18 ya. Oke. Nah, karena saya mungkin pakai garis bantu itu lebih lama ya, mungkin saya pakai komen aja ya. Komen itu move, di enter, masukin angka 0,0, enter lagi, 68 shift plus koma, yaitu sama 270, biar nanti si circle ini ke bawah. Nah, udah ke bawah kan? Aduh. Nah, oke. Lanjut bikin circle yang keempat ya. Ini kan 1, 2, 3, 4 tuh. 4, masukin ukuran yaitu 29. Nah, tuh udah pas tuh. Nah, lanjut bikin circle yang kecil ya. Bikin circle yang kecil itu pakai komen juga sih. Nah, pertama di kesini dulu nih circle-nya. Nah, ini sini. Masukin ukuran 8. Nah, 8. Kayak tadi ya, komennya move, di enter, habis itu 0,0, enter lagi. Nah, habis itu agak beda nih, ini pakai minus ya, itu minus 39, koma, minus 33. Minus 39 lagi. Bentar. Diulangi. Nah, ini circle-nya. Masukin comment move. Masukin angkanya dulu 8. Habis itu klik comment move. Enter. 0,0, enter. Habis itu minus 39.9, koma, minus 33 koma 8. Oke. Habis itu langsung di enter aja. Nah, itu posisi yang tadi di sini tuh langsung pindah ke sini gitu. Itu memudahkan sekali ya, nggak usah pakai garis-garis bantu lagi, itu menurut saya ribet ya. Mungkin langsung aja ke circle ke-5. Nah, langsung sini masukin ukurannya itu 12. Tab. Nah, udah. Circle ke-6 masukin ukurannya yaitu tab dulu, diameter, enter, 22. Nah, udah. Nah, yang diameter 22 ini kan nanti dipindah ke sini nih, pakai komen yang tadi. Sama, cuman agak beda aja nanti dalamnya. Itu move, enter, habis itu sama 0,0, enter lagi. Nah, habis itu di sini masukin 80 shift plus koma, terus ditulis angka 0 ya. Nah, udah di sini.
magic. Nah, habis ini kasih circle lagi. Habis ini kasih circle lagi. Nah, di tab. Nah, terus buat ukurannya itu pakai diameter ya. Diameternya itu 38. Nah, 38 ketik sini 38 langsung boom. Jadi loh. Agak gede ya dari yang sebelah kiri. Nah, sekarang lanjut aja ke buat yang kecil-kecil ini, yang apa? Yang lingkaran kecil-kecil ini, yang sini ada 6, yang sini 8 ya. Langsung buat aja. Circle. Habis itu nih, udah tengah kan, tarik ke atas, ke sini. Habis itu di tap aja. Nah, masukin ukurannya itu 3 yang di atas ini tuh. 3 ya. Nah, sini di tap lagi nih. Di tap. Nah, udah kalau kayak gini, udah biru kayak gini. Masuk ke sini, ke array. Diklik aja tanda panahnya itu. Masuk ke polar array. Nah, diklik aja. Jangan lupa nih, diklik tengah sini nih. Nah, udah di sini, klik. Nah, tuh langsung muncul tuh 6 tuh. Nah, ini udah selesai. Lanjut ke lingkaran yang kedua. Lingkaran yang bawah ya. Aduh. Sama kayak tadi, cuman ukurannya agak beda aja. Ukurannya ya. Sini. Tap lagi. Habis itu masukin ukurannya 4. Beda 1 ya sama yang tadi. Nah, habis itu klik lagi sampai biru. Nah, udah biru gini. Klik lagi array. Terus klik lagi tengahnya. Door. Nah, sini kan masih 6 ya, sama kayak tadi ya. Nah, tinggal diubah aja angkanya dari sini jadi 8. Habis itu tinggal di centang hijau. Iya hijau. Nah, udah 8 jadi. Nah, sekarang itu tinggal bikin yang outline ini nih, yang luar-luarnya ini nih. Garis-garis luarnya. Caranya kayak gini. Pertama circle lagi, yaitu selanjutnya itu kita pakai komen TTR enter. Nah, sini kan ada hijau-hijau nih, kalau misalkan deket lingkaran nih tinggal diklik aja, set, sama sini set. Nah, tinggal masukin angkanya tuh 100, yang sebelah kiri tuh 100 aja dua-duanya. Nah, udah tuh gede tuh. Sama aja ya, lakukan cara yang tadi, TTR. Habis itu klik sini sama sini, masukin angkanya 100. Nah, udah. Ini nanti dihapus ya. Nanti dihapus ini. Ini juga sama nih sebelah kanan, cuman agak beda aja. Kalau yang sini kan 100, kalau yang sini 50. Nah, sini, set sini, masukin angkanya 50. Udah. Satu lagi. Belum pencet deh. Satu lagi. Nah, TTR lagi. Aduh. TTR. Enter. Klik sini sama sini. Jadi 50. Nah, 50. Lah, kok nggak ngerti? Oh, bentar. DTR, enter, sini, 50. Nah, udah nih, bener nih. Nah, kan ini kan ganggu nih garis-garisnya nih. Bisa dihapus ini. Caranya gini. Ada ini kan kayak logo gunting ini. Nah, tinggal ditekan aja yang trim ini nih. Tekan. Nah, nanti tinggal digaris aja semua nih. Garis. Nah, tuh udah kepotong kan. Nah, gantian yang sini. Sini juga garis tuh. Nah, udah kepotong. Isinya juga nih, ketinggalan. Nah, udah. Nah, ini juga nih yang dalam nih. Yang dalam juga potong. Sini sama sini. Ya udah jadi ya. Ya bisa dilihat ya, di sini udah jadi dari gambar 2 dimensinya.
Mungkin dari video saya cukup segitu aja ya. Mohon maaf bila penjelasannya kurang atau ada step yang terlewati ya. Mungkin itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.